Kardom, aphrangsi News Fast channel kelang rap akorte ingjir lapen don rap kedo-an aphan non ajo apor sitame nelitum birta kiri dei aphansi nelitum vang nangkoklo. Apot ma pulote non het jong nelitum Karbi Anglong nelitum angjir Namrata Engtipi koson kopi pen lone kopai kelangno pen out of Karbi Anglong mate Nagaon district along apran karmut pen alangli kopai kelangno pen alangli hadak Nagaon district arlo along ketitang arpum kelong pen bang akhei atum methang asopi kachitin pen me-an pidamdet pu abirta ko-an ahok ma lapen kopi koson ma, labangso abirta klardak pen nangtum aphan nangpaklang aphansi nelitum dak pini non an ajo apor sitame nelitum Dendaghat mate Samelangso police station keparlo Dendaghat Dhenta Ingti arong sitame nelitum nanghumri nangkok. Tangte pinpur me ilitum kedamtang sitame ilitum aso angjir mate dak ilitum Karbi Anglong angjir penang an angtat angtan kedam pen penang an apran kedam lapuson ta ilitum arjupon longbom. Batai batai lo. Non aphong sitame batai batai lo. Ilitum justice kelongpon abang kompik khangjang. Tangte labangso non ilitum angjir Namrata Engtipi alangliphan ko-an justice longponji ma lapen alanglitum a-family atum mate dak ahem asor atum pen pisi puji ma labangso alamthe ta klardak pen itum kachiniji aphan dak nanghumrilo. Tangte non malomso pen lote neli alanglitum hem dak sarpi do. Non nelitum birta kelongpon ateng pulote alangli sarbura sitame avelo pusi nelitum arjupon longlo. Tangte alangli dak ahem atum dolang. Dak alanglitum pen le klardak abirta kachiniji aphan arjupon pen nanglitum aphan puthot nangpaklangpon aphansi bor-ipon thupo. Angton pen laso abirta klardak pen kachiniji aphan pu itum angjir kalitang Namrata Engtipi alangli hem sarpi lo, alangli pen le laso abirta klardak pen nangthan kachini aphansi itum arjupon. To ani, SP kalitang Namrata Engtipi, itum Karbi Anglong ang pen angtan, chalo lagi. Lalo, penang an ilitum Karbi Anglong arat atum kemangpon do, nanglitum along nangcherapdunji pusitame kachinine itum dolang. Dei, lasi alangli kopi koson pen lo ne kopai kelangno pen ilitum Karbi Anglong pen angtan along apran dam nangju. Laso aputhak Karbi Anglong arat atum kachinine ason along Facebook along social media along sitame penang an manghuprong asonsi dolo. Lasi nangli ahin pen angton pen klardak pen than pachini pen. Media abang ke non ke kaningje ta pading-o-iklo. Penang media pine pilo to dak pen to ve pen pusitame. Lasi non ne klardak lo, neke neso veklo, lake neso lo pusi neke ne ning chethelo, angko lahenlo neso lo, kechingthang ari arnam do, achethok loket do, rubalek do, loket duita do, dak Hanuman tabis do, lapen te ari ta kechihi ta, nokpali ta kilir, akeng along apilu, akeng ta akong ta hon-i kechikok do. Na lo he. Konat adim Nagaon district ke konat adim si nangliphan kelong ke? Hala, so hospital lo. Kali la alangliphan la dam arpum laso. Ano ti, alang wa pu Kheroni pen ima, kopu arot pu ming pen ne. So hospital lo, chitim. Ha? Nursing Oh, colony. Nursing colony. Lapu nasi mane Sivo Mondir adung si Warkangpit ta. Warkangpit sa. Warkangpit lo. 11ta ko-an pu ming ajo kelong. Anke latum abang ke police atum abang kelong, abang ke pondetlo to. Pondetlo, anke tin din tin ko hal pu roha asor abang ta. Aso kangbo to, 14 bosor aso. 14 bosor aso bolo. Abang ke halatum abang ta chiribom, chiribomlo, anke report chipilo, anke latum abang ke laso kithi abang. Jitu Namrata Engtipi la nesopi aphan akithi Laso alam abang di penang an kechethan pon do, ko-an ahok ma. Je, Pinky Das pulo ne, oh, pulo ne, Pinky Das. Alanglitum abang. Nangli sopi aphan, alangli sopi, oh, chitin kok amat. Chitin kok amat pon det. Ne-an kedam det. Ne-an kedam det lo. Alang lo, ahok lo lake. Pon det lo, neli sopi aphan si pon rong lo latum abang ke. Pon det aphi me-an pidam det aphi tin din aphi ke, alangso abang ke akereng chelong tu lo. Oh, chelong tu lo. Labang si kek veng lo. Alam ke anke lasi. Lason amonit aphan ke, koson si kelang dingpo ma. Aso chechinine apai pulote kopi a-policy ma, kopi ason ma. Dak netum ta klardak pen chini tungduk lo. No to kehingno ret ma, mante kopilo ne so aphan latum lason nangkebipi. Bang ajagat si kethi amlang. Itum Karbi Anglong adang ta kalilang. Nagaon district si kethi amlang. Lasi kopi ason ma, lasi klardak pen nangchingvaipi nangpo pu alam lo. Anke longvek nangpo laso amonit komat si kepathi ma. Anke latum ta kopisi kepon det ma. Aso kali lile, ne so kechekrong pon det ke labang ke neli ta kroikre lo. Ante alang, la, netum ingjir nangbatai kipin, sipin, dak pen komantu apor si, komantu arni si dam. Lake June, June 15 tarik si kebat. June 15 tarik pen. Oh. Tangte nangtum laso det pen, hem theklongledet pu labangso report pi ma nangtum thana? Oh, pilo, itum dak thana report pilo. Dak Samelangso. Samelangso thana. Lasi latum pulo, oi to nangri pipo pulo rilo, la kechepindeng kedo, ahormu ke-en, kopi pisi kechingthang ma, lahai alam nang-arju-et pen, alanglitum ko nan ne pothai lo. Laso pothai pen ke anke ha, Nagaon pen ke anke a-report nanglirok lo. Lason lason kechingthang pute nangtum nangkechethan pensi. Laso ahormu chemililo lasi. Oh, longlo. Nangtum kechethan ateng pen chemililo lasi nangtum chelang aphan pulo. Netum a-guardian aphan nangtoilo, nelitum chedamlo dak. Chedamlo anke hok ata hoklo lahenlo meso lo. Karbi Anglong arat atum aphan ne pachinilo. Ladak pen chipilo. Te la hadak pen postmortem report lapuson nang. Postmortem nangpipelang. Netum aphan ke a-report nangpipe. Tangte la alangli dak hem pen kebar mane along kedunji pu lapuson nangtum aphan kedam do. Nangchethan the, kebar ahut thek andi mane jirpi tu pen ti kedam ke bang nangta komat jirpi ne, jirpi lo ne, jirpo ne, ne te thek andi det lo labang ke. Ta jirpi pen ti kedam pu alam ne. Kona, kona lo le? Diphu. Diphu. Diphu abang ke dak hem pen 17 arni si. Oh, oh, June kalang. 17 si. Kalang. 15 arni si barlo dak pen ke. 15 arni barlo ke 16 na jo ke thilo lo. Idang lo. Lalo lasi ilitum dak pinpur me kedamtang ilitum so ingjir dak Karbi Anglong pen angtan along kapai kelangno pen apran kedam nang sitame dopiklo. Kedamtang Sumila Ronghangpi pen chenglok kaprek kaprek ilitum dopiklo. Sitame alanglitum aphan sitame justice longponpe lasi non aphong abang pu ni asopi mate nelitum ingjir alangliphan ilitum Karbi Anglong arat atum ko-an nangcherapdunpo lake non kevangji apor si chinipo, lapen pu ni aphan arjupon thuna, nangli Karbi Anglong, all Karbi Anglong mate nihang jang Karbi Anglong arat aphan pilo pu nangsopi aphan justice alam ta. Mane neli abang ke, non abang ke, jitu neli sopi Namrata aphan apran ke-en, majok aparty kene, jati ta choklo. Dak ili Ahom aso lepon pusitame, ili Karbi hijan lepon pusitame, mothopot nepvek nangpo, bisarvek nangpo pusi neli ahin pen ke rat, ili Karbi Anglong arat aphan choningrilo neli abang ke. Nahok pen nangcherap nangchetodun pen ta, angko akehai alangli Tuliram Ronghang atum sitame jakong nangpidun nangpo pusi neli ahin pen choningri pati krim do. Neli so aphan la-an kechenek keholo pen, angko emethang angkang Karbi Anglong angkang le kethi kali, bang angkang bang Ahom aso ajagat si kethi dam. Kopi apotlo, komatlo kepon, komatlo kepathi, laso abang neli chini tung dei. So dak pen kethitang arpum ta neli chelongle, angko bang akaprek amonit atum si pondet si le an nangpipedet, labang ke keveng adim lo lasi, kopi apotlo ladak abang mek nangpo. Si lalo, ningduk meme, nelitum pherangke ahin pen sitame, nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram lapen Team Karbi Anglong kedo-an kedam pulote ilitum Karbi Anglong pulote administrative power pulote itum DC baideo, alangli Nirola Phangchopi, alangliphan sitame choningri pidunlo, nelitum ahin pen sitame, alanglitum along prapjin pen labangso justice kepalongdunji aphan nanglitum ahin pen sitame cherap chetodunpo pusi nelitum tame ningthe ponlo si lang.